Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atsu ku ngeni kening bayung Paskuhan Village ning siyudad ning San Fernando, ne? Nakarakal a tau. Nya atin lang balamu food court keta, retang tusok-tusok. Nung karakal deng magtinda, dakal la naman deng manyali. Ating makasinding maragul a parul keni. Nakakasanting yang pasyalan. Iti ing kekatamung ka-208 pamanyubuk. Ne? Ing mumunang dili, ing amanung talaban. Talaban, Tegalugan ya, balu ing mas manayun a katulid keng Kapampangan. Sulat ye keng comment section, ne? Ing tutuki, simuy. Oktubre na, ana. Ute pa marimla ing simuy ning angin, a. Ing katlu, posporo. Posporo, Tegalugan ya, atin yang katulid ining mas manayun keng Kapampangan. Ing kapat, multu. Atin atang multu keni kekami, at sabian na, kaba kung kandila, ana, ano. Ing katuki, talikuran. Kailangan mu nang talikuran ing e mu masantang a bisyu, ba kasale sa bie, ana, ano. E ka sisisid keng malabug danum, ana, ano, e makit, kuta, mipukpuk ka kareng batu, ana, ano. Ing kapitu, e mu papipitasan deng kapaya, e la pa malulut, ana, ano. Ing tauling dili, o te mu ku tantanan, alawe mu kanaku lupang pera, ano. Keta namu, sulat yu keng comment section deng katulid nang mas manayun a Kapampangan, ne? Patse Kapampangan tamu, ipangapampangan tamu, ne? Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan. Gisingan taya ing karelang pangakapampangan, ne? At kailangan dang akagisingan a Kapampangan la. Ne? Keta namu, dakal a salamat, luid tamu ngan.